O video ongkha chini bubagra tamo khlai tong bini lama besuk jora tei kaham tei kubui tei bo tamni bagui sacrifice khlai abono tei ani wansukma kisa norokno sawi khnarinai election eba chongmari gana kha joto party no tabuk belai khe kafra laijak chongmari o kwplai khlaiye taklai sarkar gothon khlainani bagui 16 February 2023 ni salo election ongnai jotono sawi manbayo aboni bagui nungbo party o budrinai eba kwplai khlainai aboni ni thaniwono phiaba tiniwo ang chini bubagrani kokno ani channel ni bwkhaktei ani wansukmano norokno share khlainani muchungmani tongo ang khoroksa party o himnai buya eba ang khoroksa party ni neta buya ang kebo party no bo support khlaya tamo khai esa tiprasa ongoi tiprasa rok borok tharkai kaham ongnai eba tiprasa rok no muthangna bagui bubagra tamo chaitogui tong abono kisa sanai party to kwbangmano tongo BJP CPIM Congress tipra motha akorok nungbo party o budrunai aboni ni ichha ang abono sana thangya joto party ni no janija naharmung janija sanmung tongo tamo khai ang sana naimakhai bubagrani sanmung bubagrani naharmung tei bini lamani kokno ang sanai aboni yagulo nung decide khlaidi eba chongina di bubagrani lama himnani chawde eba chaya puila sekang chini bubagrano ang boro mariwo ang bono sekang tipra mothani chairman hunai siniya tamo khai tipra hani bubagra hunai se borom kotor ya pharu bo khoroksa hani bugra ongoi bini tamosi bial tong rangri bebakno bini chana chabaya tei nungna nungbaya sana thangkai tumungno bubagra bini sakni kokno simi wansukai bini tamosi wananani tong pheba bubagra sacrifice khlaimani kokno wansukui naikangke abo belai kheno wansukjaknai tei wanama singsa tei kemam singsa hini mano bo khoroksa bubagra ongoi bini chana chabaya tei nungna nungbaya ongoi phanose sakni tongthok chathok bebak yakarei dofano hamjakmani bagui sacrifice khlaikya bini mungsani bial korei wanana nangya wngphano tini dofani birmano nugui tei ajungjalni yakni phiyokna bagui bini wanamung pailiya ongoi ma tongo o kok wngkha srai srai kebo buma bufa pano bwsano birma nugui eba kwmamani nugui tongoi sakni rangri bai kha kochomui manglak abo haino tini bubagrabo o hani bugra ongoi tini bini bwsarokno birman klai tongma nugui bai thangni tongthok chathokno yakarkha eba bo abo hai khlaino sacrifice bo khlaikya bahaike o dopharokno muthangnai bahaike buini andaro ma tongmani yakni phiyoknai abono wansukino botini yapiri barok jakha tamni hinba o hani indigenous bororok hani bwsa wngphano nokphang hunke sabo nokphang hunke buini dopha eba buini borok ba boronono tei naisinai bahaike nono tola khiklainai bahaike nono sokomornai abosi buiba nono khlainai abo hai tonghalok hamyano nuguino bubagrabo tei tongkui manjakliya bini bwkhao o hani bororokno phiyokna bagui ma naijakha bini wansukma tei hunke swkang jeng separate state ma khlainai abo sannani eba demand khlainani right tongo abono kari tei lama korei aboni bagui bo kaisa ancholik party eba regional party ma khlaijaka joto tipra sarokno tei tipra motha hnei chini bubagra wngkha tipra mothani chairman abo jotono saimano o mothani naharmung eba sanmung wngkha puila greater tipra land kubui de manno abo le angbo sia haipono bubagrani kaisa poito tongo abo wngkha 1 last phike hino abono o imang muk thangpano wngthong eba wngya phano wngthong tamokhai joto tipra sa thanjak ongoi 1 last phike khlainani bagui bo kwcharo kok wngkha omo hai paithak thanjak wnglaiyei greater tipra land no sannai o demand no tebo kra khlai mana bagui swkang power sinago aboni bagui no bubagra no joto tipra sarok budrinani bagui bokok piri tongo tamni hinba bubagra sawo omongkha dofani joba oro political thungjaknai jagaya tamokhai je ganatantroni jora ba political by greater tipra land sanani lama wngma bagui bo political party o yapri baroknani nangkha tamni hinba o jora o silai bai segui nanani bo chukliya abahai joraya eba rajtantro khlaimanani bo ongliya aboni bagui no bo tini tipra motha nei songsawi aboni bisingtui khlaiye greater tipra land no sanani lama ma khlaikya national party khlaiye dofani kok sawi manya hne bo regional party ni bisingtui sanani lama phunukha kwbangma regional party tipra sarokni bisingo tongo borokni demand tipra sarokni bagui belai no kahamtei nangmani ongoi mano haipono leaders rok kebo ba rang bai paijago abo haike dofano haino hai phalei rifiro abono nugui bubagra sak baithang ojama ongoi tipra sarokno lead khlainani bo wansukui nakha bo saka ang tipra sarokno rang bai phalei chanaya tei je bini
mothawo tongnai leaders rokno rangno hamjagui dophano dukari khe bono bo bodol ni tiklai rwnai hini bo saka abo haike bo khoroksa faithful leader wngwi phunukha aboni bagui no bubagra sao je party Tripura Mothabai Alliance wngna muchungo swkang Tripura land ni demand no gosiwui swijak blai ma rwnai hwnwi bukhuk bai simi gosiwui IPFT rokno tatal sama hai khlai manglak hini bo saka bubagra o greater Tripura land mangkhai belai no kaham wngnai phia abo kubuide wnglang wngya abo to jeng sawi manya tamo khe bubagra Tripura sarokno logi sanka paithakni choba waisano khlainai di norok waisano khlai di hnai nung tumungno bubagrani naharmung tei lamano kubui wngjakgui eba khai bini o lamano nung tumungno chajagui tongkhangkai bono rwktharimano bono rwktharnani bagui tini bubagra joto Tripura sarokno ringui tongo phia nung boro budri nairiya abo to nini ichha nung je muchungo arono budri uimano bwskangni chongmario phia nung bubagrano hamjagui tongkhangkai nung bubagrano budri uimano abo bubagra tini joto borokno no ringui tongo te kaisa ani personal kha khamani kok wngkha omo hai bubagrano ang khoroksa party ni wngwi nugui samani kokya tamo khai bo khoroksa hani bubagra wngwi ang bono samani kok ebang bubagrano samani kokya chini joto Tripura sarokno no sawo ang ani kaisa personal kha khamani kok abo wngkha chini bubagra tabuk phono kaisagya ko chini bubagra tabuk phono kaisagya ko phiaba bo belai khano pressure tongo belai khano wana cinta chini dophani bagui bo sacrifice khlaimani bagui chini dophano bahaike mothangnai abang bini cinta wana ma wngwi tongkha bini baithani tongthoksa thongno khibika haini bagui no bini sak sori rok bo hamia jora jora bo kwbangma no problem wnggo bini sak sori ni bagui bini health ni bagui bo doctor rok klaio hospital rok mathango omo hai belai khano halok chaya wngwi tongmani nukjak phiro oboni bagui chini bubagra kaijak hangke bo belai khano chini bagui kaham wngnai chini dophani bagui bini yagulo bubagra wngphinai jeng bubagra manphinai chini dopharok teisa phanmanai hini ang kha khlaio obonani kaisa personal belai kha khamani kok hake asuk nongnai tini norokno ang sawo norok bahai ingjak bubagra no bahai chajak abo norok comment khlai sadi eba norokni wansukma tei bo norok comment khlai sadi tai taklai sabo kwplai ngnai abo norokni wansukma baino norok comment khlai sadi tai o video no chajak hangkai share khlainani tapokdi Tripura sa ayok lakthung norok jotono kaham kwrung tongbaidi hambai।